Agung Istri. Ayo, kita nani keluarga. Kita pada kau. Duh, titiang Ratu. Ngiring sapamargan Palungguh Ratu. Ayo, titiang sampun dipun Ayo, mamitang nugraha titiang Ratu. Sakadi sané mangkin Palungguh Ratu medal. Napi sané mangkin wénten kawecana? Nurusin sampun titiang Ratu wecana. Layang siana watangan mangda rauh ring sané ngantiang. Watangan puniki mangda rauh ring Ayo, titiang Ratu. Dong Déwa Ratu, Déwa Santana Dana. Napi sané mau? Ayo, duaning Palungguh Ratu dados putri ring Magelang. Dong Déwa Ratu, kobak kayun Palungguh Ratu sakadi mangkin. Apa arti tamian mangkana? Ayo, napi sané mawi? Apa rupan kaya mangkin? Luwih kadi satya, luwih kadi satya, paling kadi satya. Dong Déwa Ratu sané mawinan kobak kayun Palungguh Ratu. Duaning Palungguh Ratu maraga yang bawi Ratu. Paling hebat kanang percaya, paling hebat kanang percaya. Wani rasa kuatan, tangan wani karep lawan ulun kayu mangkin. Dong Déwa Ratu sekawan baos Palungguh Ratu. Saling keing petak jana, kumatak tumitik. Nénten wénten purun ring linggih Palungguh. Mayat ibu. Putri di Patalak Kula. Nénten nyandang panugrahan Surya Ratu. Duaning wénten iriki ring jagaté. Sami Ida Sang Hyang Widi Wasa sané nguasa nguasa Ratu. Ring sané mangkin palungguh Ratu. Nasija tincapan nasija ring Hyang Widi ya Ratu. Inggih, sané mangkin kayun Palungguh Ratu. Jangan mrika ka sétra Gandamayu nggih. Nasi corika yang sapunika durusang, durusang mamada titiang wantah. Duh, kapan titiang guna mriaka ngiring pamangga. Oh, iya, jadi tiang doh Ratu, durusang, durusang mamarga. Oh, iya, jadi tiang tuna yatna, Ratu. Inggih Ratu, niki sampun rauh ring sétra Gandamayu. Inggih, sané mangkin ngiring nunas ica ring Ida Hyang Betari, yan sapunika durusang, durusang Ratu.